Mescidin iç duvarına yaklaştık. Geriye duvarı delip Müslümanların peygamberinin kabrine girmek kaldı. Ya Resulullah, neredesin? Eşiğine yüz sürmeye geldim. Nur cemalin nerede? Gül kokun nerededir? Yaklaş Nurettin. Resulullah Aleyhisselam seni bekler. Kimsin? Ben de senin gibi bir peygamber aşığıyım. Sana gel diye seslenen bendim. Etraf neden bu kadar huslu? Efendimizin Ravza-i Mutaharası nerededir? Sen gelmedin, getirildin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın daveti üzerine buradasın. Elhamdülillah. Efendimizin daveti bu fakir için ne büyük bir şeref. Bu şerefe nail olman sana verilecek vazife içindir. Büyük bir iltifat bu. Devlet üstüne devlet. Vazifem nedir?